Ella se entregó a cambio de refugio, pero el comando solitario le dio un hogar, un corazón y un futuro que nadie más le había ofrecido jamás. Territorio de Nuevo México, 1881. La estación seca apretaba la tierra con su puño agrietado. Los vientos arrastraban polvo rojo por el horizonte, pintando el cielo de óxido. El sol era una moneda de cobre opaco, que brillaba sin dar calor. Las colinas se alzaban como huesos viejos bajo un cielo ancho y vacío. La capilla estaba al borde del pueblo, sus paredes encaladas ahora rayadas por la tierra que traía el viento. Dentro, los bancos estaban vacíos, el aire quieto y pesado de incienso y secretos. Carol caminaba despacio por el pasillo lateral, con un libro de himnos apretado contra el pecho. Vestía con modestia, como siempre, un vestido sencillo de algodón, el cabello recogido con una cinta que alguna vez fue azul. Su rostro tenía esa belleza limpia y suave de quien aprendió a mantener la barbilla baja y las oraciones altas. Había ido a ordenar el altar, pero se detuvo al escuchar voces cerca de la puerta de la sacristía. Voces bajas de hombres. Se quedó a medias escondida detrás del púlpito. Ver, no tengo oro, dijo la voz de su padre, reverente, pausada, el tono de un hombre que llevaba 20 años predicando con fuego y consecuencias. Pero tengo una hija. Ver silencio. Luego la voz de Claire Argan, grasienta de satisfacción. La trataré como algo precioso, dijo, siempre y cuando aprenda cuál es su lugar. A Carol se le cortó el aliento y apretó más fuerte el linario. Dio un paso hacia la puerta, con el corazón golpeándole bajo el cuello del vestido. ¿Qué significa eso?, preguntó con la voz clara, cortando el aire rancio como una campana. Pero los dos hombres se volvieron. El rostro de su padre se tensó entre vergüenza y furia. Clyde solo sonrió tocándose la ala del sombrero con 2 dedos. Los escuché, dijo ella, mirando al hombre que alguna vez creyó que caminaba con Dios. Me están vendiendo. Su padre dio un paso adelante. Br. No hables en ese tono, es pecado pedir la verdad, Br. O solo es incómodo. Br. La bofeteó. El golpe resonó en las paredes de piedra. Ella retrocedió tambaleándose, con la mano en la mejilla. Él no parecía arrepentido. El sufrimiento, dijo, es el precio de la salvación. Harás tú de ver, como lo hizo tu madre antes que tú. Los ojos de Carol no se llenaron de lágrimas, sino de claridad. Ver, no, dijo sin aliento, así no. Esa noche, bajo una media luna ahogada en polvo, la llevaron a un carruaje. 2 de los hombres contratados por Clyde esperaban junto a la puerta, con la mirada dura bajo los sombreros de ala ancha. Llevaba su vestido de domingo y nada más. Su padre no la besó al despedirse. Las ruedas giraron. El pueblo se desvaneció. Pasaron horas. El desierto se extendía sin fin a ambos lados, seco y a la espera. Ella observaba al cochero, su silueta encorvada bajo la luz del farol, y sentía como el pánico le crecía en el pecho. Los dedos se le cerraron en puños, la respiración se le aceleró, pero entonces se movió. Con un grito animal se lanzó del carruaje. El impacto desgarró su vestido. Las rodillas chocaron contra la grava. Rodo. Polvo en la boca, en los ojos, dolor quemándole brazos y espalda. El carruaje siguió adelante. Se levantó tambaleante. Sangre le corría de un corte en la frente. El tobillo le dolía a cada paso. Pero se alejó del camino, hacia la silueta oscura de las colinas, hacia los árboles donde esperaban las sombras. Sin plan, sin comida, sin mapa, solo huida, y el sonido de su propia respiración rompiéndose en el silencio del desierto. Carol no recordaba cuándo se derrumbó. En algún punto entre el dolor y la noche, las piernas le fallaron. Su cuerpo estaba demasiado seco para sudar, demasiado magullado para doler más. El aire del desierto ya no le mordía la piel, ya no sentía frío, simplemente se hundió. En la grava, en el silencio, en un lugar entre la vigilia y la nada. Ese año cayó nieve en parches sobre las crestas secas, rara y repentina, suave contra los huesos de la tierra. Una capa fina se pegaba a los matorrales, pintando de blanco las hojas moribundas. Chasa la vio primero como una forma, demasiado quieta, demasiado fuera de lugar. Seguía el rastro de venados por la ladera sur, arco en mano, pies silenciosos sobre la escarcha. Pero en cuanto sus ojos dieron con la figura desplomada junto a un cedro retorcido, supo que no era un animal. Se acercó despacio, agachado, los ojos alertas, ver la muchacha, joven, pálida, la piel enrojecida por el frío, el vestido roto en el dobladillo, empapado de sangre vieja y tierra, el rostro raspado, los labios agrietados, las pestañas tiesas de escarcha. Pero lo que lo detuvo no fue la sangre ni los mortones. Fue lo que llevaba colgado al cuello,
un cordón gastado con un pequeño atado de plumas, negras, blancas y una roja desvaída. Extendió la mano, rozó las plumas con el dorso de los dedos. El patrón, el nudo, lo reconoció. Era comanche, antiguo, sagrado, un símbolo que llevaban los nacidos en la tribu pero perdidos al tiempo o al destino. Significaba la que puede volver, un susurro de linaje, una señal para acoger, no como pariente de sangre, sino como alma renacida. No preguntó cómo lo tenía, pero todavía no. La levantó con cuidado, sus miembros eran ligeros y fríos en sus brazos. De vuelta en el campamento, la luz del fuego parpadeaba sobre pieles pintadas y postes tallados. Chasa no la llevó con los guerreros ni con el consejo. La llevó con Nakoma. La anciana estaba sentada junto a un fuego bajo, su larga cabellera gris trenzada con cardos y hueso. Alzó la vista cuando él entró. Sus ojos oscuros se entrecerraron. Está marcada, dijo él en comanche, depositando a la muchacha con su avión sobre una cama de esteras tejidas. Nakoma se inclinó, tocó el amuleto de plumas. Asintió una vez Ber. La tierra devuelve lo que le quitaron. Chasa no respondió. La dejó Ali, al calor del jacal de Nakoma, y volvió a salir a la noche. Carol despertó con olor a humo de cedro y el suave crepitar del fuego. La vista se le nubló, pero el calor era real. También lo era la manta de pieles que la cubría. Le dolía la garganta. Apenas pudo mover los labios. Le acercaron un cuenco con agua a la boca. Bebió. Nakoma la observaba con ojos como piedras de río. Paciente, calada, sabiendo todo. Carol intentó hablar. La anciana la calló con un gesto. Descansa. El viento puede esperar. Más tarde, cuando las fuerzas le volvieron a pedazos, Carol se incorporó. La manta resbaló de sus hombros. Vio las plumas junto a ella. Las tocó, luego miró a Nakoma. No sé de dónde salió, dijo. Era de mi madre. Nunca explicó por qué. La mirada de Nakoma no vaciló. Con eso basta. Carol tragó saliva. Por favor, no tengo a dónde ir, a lo que sé con tal de quedarme. La voz le tembló, bajó los ojos. Me entrego si eso es lo que cuesta. Se oyó entonces un sonido suave, como un suspiro a su espalda. Chasa había entrado, silencioso como siempre. Estaba en la puerta, brazos cruzados, expresión indescifrable. Avanzó, la miró de frente y habló con voz baja, calma, pero firme. Este no es lugar donde se cambien cuerpos por pertenencia. Carol lo miró fijamente. Puedes trabajar, aprender, sanar, siguió él, pero aquí la gratitud no se mide con carne. Luego se dio la vuelta y salió. La mano de Carol fue al colar. Afuera, la nieve empezó a derretirse bajo el primer sol de verdad en días. Bajo la luz pálida de la luna comanche, Carol barría las cenizas del círculo de fuego con una rama de enebro. Era la tercera mañana desde que su cuerpo había empezado a sentirse suyo otra vez. No estaba sentada cerca, moliendo hojas secas entre los dedos. El aroma a menta silvestre y hierba dulce llenaba el aire. No revuelves la olla hasta que respire, dijo Noah, pasándole a Carol una cuchara de madera tallada. Ni antes ni después, Carol se inclinó sobre la olla de barro. El vapor subía del borde del guiso que burbullaba, conejo silvestre, maíz seco, calabaza y hierbas del desierto. Le temblaban las manos con el peso de hacerlo bien. ¿Así? Preguntó. Nakoma asintió una vez. Me estás enseñando a cocinar como si perteneciera aquí. Te estoy enseñando a comer sin quemar el jacal, respondió la anciana. Eso hizo sonreír a Carol, una sonrisa pequeña pero real. Cada mañana empezaba así, con fuego, con raíces sacadas de la tierra todavía pegadas a la memoria. Compañía. En palabras dichas entre el remover y el silencio, pero las lecciones de Nakoma nunca se explicaban, se daban, se pasaban como semillas de mano en mano, como moler corteza para hacer ungüento, como salar la carne, como vendar heridas con sauce y paciencia. A Carol le salieron ampollas en los dedos, le lloraron los ojos por el humo, pero siguió trabajando. Ahora tenía un lugar. Chasa observaba aunque rara vez hablaba. Se movía por el campamento como una sombra atada al ritmo, traía agua del arroyo y la dejaba cerca de la puerta sin decir palabra, dejaba leña junto al fuego, más afilada de lo necesario. Notaba cuando la manta se le deslizaba por la noche, y ponía otra sobre sus hombros. Ella nunca lo oía llegar, solo notaba el calor donde antes no había ninguno. Una mañana, mientras colgaba hierbas secas de las vigas del jacal,
Carol sorprendió a Nakoma tarareando una canción que la hizo detenerse. Era conocida. Demasiado conocida. Ver se volvió despacio. Mi madre, dijo, tarareaba eso cuando trabajaba en el huerto. Nakoma no dijo nada al principio. Ver, como se llamaba, Ver Amara. La anciana se quedó quieta. Tiene una cicatriz detrás de la oreja izquierda, añadió Carol, llevándose la mano al mismo lugar por instinto. Decía que se cayó de un pony cuando era niña. Ver los ojos de Nakoma se aguzaron, pero su voz siguió suave. Era una de nosotras antes de que se la llevaran, antes de que le pusieran un nombre que cupiera en sus libros. A Carol se le fue el aire del pecho. Las manos le cayeron al regazo. Ver, nunca me lo dijo, susurró. Solo me dio la pluma y dijo algún día te guiara a casa. Ver, no olvido, dijo Nakoma. Espero a que el mundo la recordara. Esa noche, mientras removí a otra vez el guiso, Carol se volvió hacia Chasa, que afilaba un cuchillo junto a la puerta. Mi madre era comanche, dijo sin preguntar, sin dudar. Ver, Chasa alzó la vista. Ver, creo que entiendo por qué calaba, añadió ella. Él asintió. Ver, no calaba, dijo. Sobrevivía. Ver, después de eso, Carol empezó a ver las cosas distinto. No solo el campamento sino la tierra misma, cómo guardaba el agua después de una tormenta, cómo crepitaba el fuego cuando la leña estaba demasiado seca, cómo las manos de Nakoma pasaban por las plantas como si fueran nietos, y cómo Chasa rodeaba las flores silvestres sin pisarlas nunca. No trates de entender a una persona por lo que dice, le dijo Nakoma una vez, cortando fruta con un cuchillo de hueso. Mira cómo toca la tierra. Ver, Carol lo repetía para sí misma a menudo. Se volvió un ritmo, como la respiración, como la oración. Una tarde se sentó sola, los dedos recorriendo el bordado de cuentas de su túnica. Los niños del campamento jugaban cerca, gritando palabras en comanche que aún no conocía pero que quería aprender. Ya no se encogía cuando alguien la miraba. Ver ya no preguntaba qué hacía ahí, porque algo en la tierra había empezado a reconocerla, y por fin ella empezaba a reconocerla de vuelta. Las noches se habían vuelto más frías. Las estrellas, antes afiladas contra el negro, ahora se ocultaban tras un velo de nubes. El cielo parecía vacío y la oscuridad se acercaba más que antes. Carol estaba sentada junto al fuego de cocinar en el jacal de Nakoma, mirando las llamas hasta que le ardieron los ojos. Tenía las manos rojas de fregar pieles, las mangas húmedas, el corazón como algo frágil y aporreado. A su espalda, el silencio del campamento era demasiado ruidoso, demasiado vigilante. Ver empezó con un silencio. Luego vinieron las miradas de reojo, entrecerradas, afiladas como cuchillos de pedernal. Luego los murmullos, tan suaves que no se entendían pero lo bastante filosos para herir. Una mañana encontró cenizas en la olla del agua. No solo holín, sino restos quemados, raíces retorcidas y algo amargo. Nakoma no dijo nada, solo la vació con un suspiro y empezó a hervir hierbas nuevas. Otra vez, el hilo que usaba para remendar la túnica de un niño apareció cortado, las hebras deshilachadas a medio coser. La túnica quedó arruinada. Ver luego fue el vestido, el que Nakoma le había regalado, sencillo pero tejido con cuidado. Lo encontró rasgado por la costura de la espalda, doblado como si nadie lo hubiera tocado. Ver, Carol no dijo nada, Chasa tampoco. Pero al día siguiente, su túnica estaba remendada, el hilo hacía juego perfecto. A la mañana siguiente la tinaja de agua estaba llena otra vez, fresca y limpia. Ver empezó a notar otras cosas. Un atado nuevo de salvia dejado junto a su petate. Una tira de carne seca colgada un poco más cerca del jacal de lo habitual. El montón de lena repuesto durante la noche. Ver nunca lo vio hacerlo, pero sabía que las manos de Chasa estaban en lo callado. Aún así las noches seguían pesadas. Ver y una noche, cuando el fuego ardía bajo y Nakoma ya dormía, Carol se sentó sola en el suelo de tierra, abrazándose las rodillas, y lloró en silencio. No llanto agudo y entrecortado del dolor, sino el lento y gastado, el que vive entre las costillas, y se escapa cuando nadie mira. Pero había trabajado, había aprendido, había sangrado. Nunca había pedido bondad, solo espacio para respirar, y aún así, no era suficiente. Pero una sombra se movió afuera del jacal. Luego entró Chasa. No dijo nada, se agachó junto al fuego, sacó del morral que llevaba a la cintura un pequeño bulto envuelto en piel de venado atado con tendón. Se lo ofreció. Ver, Carol lo tomó con cuidado, sus dedos rozaron los de él. Lo desató. Dentro había una bolsita de ceniza oscura, fina y aromática, mezclada con cedro triturado y un pedacito de hueso. No era cualquier ceniza, era ancestral, regalo sagrado, señal de inclusión, de memoria, de fuego compartido. Carol la miró fijamente,
con las lágrimas todavía secándose en las mejillas. Ver, ¿por qué creéis en mí?, preguntó con voz ronca. Chaza no habló. En vez de eso bajó la mano hasta la tierra. Con un dedo dibujó en el polvo, trazos lentos precisos. Ella se inclinó para leer. Ver, ¿por qué no suplicaste? Solo pediste hacer. Ver, a Carol se le cortó la respiración. Lo miró. Él la miró de vuelta. Ver, no con suavidad, sino con verdad. En el silencio bajo un cielo sin estrellas, ella sintió que algo cambiaba. No aceptación, todavía no, pero el comienzo de algo mejor, algo ganado. Ver, cada mañana, antes de que el sol subiera lo suficiente para calentar el valle, Carol se sentaba con las piernas cruzadas en el polvo junto a los niños del campamento. La rodeaban como chispas alrededor de una llama, palos en mano, trazando líneas y símbolos en la tierra con ojos brillantes y concentrados. Se había vuelto un ritual, esas clases sin pizarras ni libros, solo con paciencia y tierra, con ritmo y memoria. Nakoma estaba de pie detrás, brazos cruzados, la voz firme mientras guiaba las palabras de la mañana en comanche. Su cadencia era lenta, casi como música, moldeando cada sílaba como si fuera sagrada. Ver, fuego, dijo señalando el hogar que brillaba cerca. Fuego, repitió Carol, la lengua tropezando un poco con los sonidos, la voz más suave que la de los demás. Lo intentó otra vez. Los niños rieron, no con maldad, sino con esa alegría honesta que solo tienen los niños. Una niña se inclinó. Le tocó la mano a Carol y repitió las palabras despacio hasta que las dijeron juntas. Cuando Carol por fin lo pronunció bien, todos aplaudieron como si ella misma hubiera hecho salir al sol. Esa misma semana, Nakoma le dio a Carol un cordel de fibra de corteza y le dijo que pidiera a los niños más palabras: aire, agua, piedra. Ver, cada respuesta venía con más risas, más miradas compartidas. El idioma ya no era solo sonido. Era acceso. Era ceremonia. Era invitación. Ver, una tarde, el ritmo habitual se rompió. Se oyeron gritos desde la orilla del río. Carol alzó la vista, el corazón se le detuvo. Un niño, no mayor de 5 años, se había resbalado en una piedra musgosa mientras alcanzaba un manojo de hojas que flotaba. El río venía crecido por la lluvia de la noche anterior, más frío y rápido de lo normal. Los bracitos del niño se agitaban, el pánico subía con la corriente. Ver, ella no dudó. Sus pies golpearon el agua con un chapoteo, la falda se le hizo pesada detrás. El pelo le azotaba la cara. Se lanzó adelante, los dedos encontraron el cuello de la túnica del niño justo cuando se hundía. Tiró otro peso, se sumergió, volvió a salir. El frío le caló hondo, pero no soltó. Cuando por fin se derrumbaron en la orilla fangosa, tosiendo y jadeando los dos, todo el campamento se había reunido. Nadie dijo una palabra. Solo miraron. Y luego despacio, en silencio, cada quien volvió a su vida. Ver, pero esa noche, cuando Carol estaba junto a su fuego, abrazándose bajo la manta delgada, encontró un cuenco pequeño de barro junto a las brasas. Ver, dentro había moras maduras, jugosas y oscuras. Dulces intactas. Las miró mucho rato. A la mañana siguiente, Noah le dio un chal tejido de lana suave tenida con raíces machacadas y cosido con dibujos rojos sencillos. Un agradecimiento, dijo la anciana. No dijo de parte de quién. Carol no preguntó, pero sintió el cambio. Venía en miradas que ya no se desviaban tan rápido, en saludos que ofrecían primero, en niños que corrían hacia ella antes del amanecer, tirándole de la manga y señalando palabras que ella les había enseñado. Hasta las mujeres mayores, antes de labios apretados y vigilantes, empezaron a inclinar la cabeza cuando pasaba. Chaza seguía igual, callado, constante, lejano pero siempre cerca. Hasta una tarde al atardecer, con el cielo rayado de rosa y violeta, cuando se acercó. Carol estaba moliendo maíz seco afuera del jacal, los dedos tiesos del trabajo del día. Alzó la vista cuando la sombra del callo sobre ella, Ver, en la mano traía un pequeño bulto envuelto en piel de ante gastada. Se lo ofreció sin palabras. Ver, ella se limpió las palmas en la falda, y lo tomó con cuidado. Ver, ¿qué es? Ver, él no contestó. Ella lo desató despacio, con cuidado con los nudos. Dentro había un brazalete de cuero suave tejido apretado, con una cuenta tallada en el centro. El grabado era intencional, delicado. Una palabra, Nita. Ver pasó el pulgar por encima. La voz se le quebró. Ver, ¿qué significa? La voz de Chaza fue baja, apenas por encima del viento. Ver, la que vuelve a empezar. Ver, la garganta se le cerró. Lo miro. El mundo se redujo a luz de fuego y aliento. Ver, esa soy yo. Ver, la sintió, pero ella bajó la vista,
Luego la alzó otra vez, los ojos brillosos. Si yo soy el comienzo, susurró. Entonces tú eres donde empiezo. Berchaza no sonrió, pero en su mirada ella vio algo más profundo que aprobación. Reconocimiento, y en su quietud se sintió más vista que en todos los bancos y oraciones de su mundo anterior. Se quedaron allí mientras el sol se hundía detrás de las colinas, la tarde abriéndose ancha a su alrededor, sin votos, sin confesiones, solo la gravedad callada de dos personas que alguna vez estuvieron rotas y ahora, despacio, con intención, se hacían enteras. El sol aún no llegaba a su punto más alto cuando se levantó polvo en el borde del campamento comanche. 5, tal vez 6 caballos. Sus jinetes llevaban guardapolvos y caras duras de codicia y arrogancia. En el centro cabalgaba Clyde Hargan, la hebilla platada del cinturón brillando como insignia de conquista, no de fe. Los niños se dispersaron al primer aviso. Las mujeres los atrajeron hacia sí. Los guerreros salieron de los jacales, callados, lanzas y arcos en mano. Nadie gritó, nadie corrió. Carol estaba al borde del jacal, las manos todavía enharinadas de moler maíz de la mañana, la respiración atrapada en la garganta, pero no retrocedió. Lo vio a Clyde, la cara igual, como si el tiempo no lo hubiera tocado desde la noche en que la compró con un apretón de manos y una mentira. Desmontó despacio, el cuero de las botas crujió al tocar la tierra seca. Sus ojos barrieron a los comanches reunidos y se detuvieron en ella. Ve. Ahí está, dijo lo bastante fuerte para que todos oyeran. Mi palomita fugitiva. Ver. Los guerreros no se movieron. Ver. Carol di. Dio un paso adelante. Ver. No soy tuya, dijo, con voz firme. Ver. Clyde sonrió con sorna. Ver. Te pagué, muchacha. Lo que hiciste después, huir como novia bandida, eso corre por tu cuenta. Pero no te quedas aquí. Tú pagaste por silencio, dijo ella. Pagaste por obediencia, pero no era tuya entonces ni lo soy ahora. La cara de Clyde se oscureció. Se volvió hacia los guerreros reunidos. Ver. ¿Creen que este punado de indios puede contra la ley? Gritó. Traigo hombres con más balas que flechas tienen ustedes. Me la entregan ya o quemo este lugar hasta los cimientos. Entonces Chaza dio un paso al frente. No habló. No desenvainó su cuchillo, simplemente se puso entre Carol y Clyde. Luego alzó su lanza, no con amenaza, sino como declaración. Más guerreros se colocaron, a su lado, uno a uno, hasta formar una línea no de rabia, sino de verdad. El caballo de Clyde se movió inquieto debajo de él. Donnacoma avanzó después. Llevaba algo envuelto en tela, acunado como fuego sagrado. Se detuvo a unos pasos de Clyde y lo desató. Un brazalete de cuentas viejo gastado. Los ojos de Carol se abrieron. Esto, dijo Donnacoma, voz clara, era de su madre, hija de nuestro pueblo tomada hace mucho. Esta lleva su sangre, su nombre, su lugar. Ver. Clyde miró el brazalete, miró a Carol, miró a los guerreros. Nadie se movió. Nadie parpadeó. El viento levantó polvo entre ellos. Ver. Clyde bajó la vista, se ajustó el sombrero, escupió una vez. Luego, sin decir palabra, montó su caballo y se fue, pero sus hombres lo siguieron, su silencio más fuerte que cualquier amenaza. Carol soltó el aire que no sabía que retenía. Chaza se volvió, bajó la lanza. Donnacoma puso el brazalete en la mano de Carol. No eres de ellos, dijo la anciana en voz baja. Nunca estuviste destinada a serlo. Pero Carol lo apretó fuerte, y por primera vez lo creyó. La mañana del día del nombramiento amaneció clara y sin viento, el cielo ancho y pálido como pergamino nuevo. El humo del fuego sagrado subía perezoso al aire, recto como línea trazada por los espíritus. El campamento se reunió en un círculo lento y reverente, cada quien llevaba algo, una pluma, una piedra, una cuenta tallada, para dejar junto a la llama central. Carol estaba cerca del borde, el corazón latiéndole bajo el chal tejido. Las manos firmes, pero la respiración aleteando como pájaro atrapado. Llevaba una túnica tenida de ocre, y ceniza cosida por las manos de Donnacoma, y al cuello el brazalete que Chaza le había dado. La cuenta todavía con su nombre en comanche, Nita, un nuevo comienzo. Donnacoma dio un paso al frente, voz baja pero fuerte. Hoy decimos un nombre que aún no se ha pronunciado. Un nombre dado no por nacimiento, sino por camino. No solo por sangre, sino por fuego andado, dolor soportado y verdades reclamadas. Tenía en los brazos una tela larga, un chal teñido del rojo profundo de la arcilla y el negro ahumado del cedro quemado. En el centro, bordada una llama rodeada de hojas y estrellas. El pano del guardián del fuego, dijo Donnacoma, que pasa de uno a otro, pero solo cuando el fuego mismo elige. Ver. Carol avanzó. Las rodillas no le temblaron.
los ojos no bajaron. Nakoma le puso el chal sobre los hombros y lo ató con un nudo que quedó sobre su corazón. De hoy en adelante eres Nita, y llevarás la llama. Ver el círculo, murmuró, no con duda, sino con reconocimiento. Uno de los niños, el mismo que semanas atrás sacó del río, se acercó. Le ofrecí. O un trozo de corteza grabado con símbolos, marcas que ella le había enseñado días antes. Ella lo tomó con suavidad, se arrodilló, le susurró gracias y sonrió cuando el niño le devolvió una sonrisa enorme. Esa noche se sentó junto al hogar del centro del campamento. El fuego ardía abajo, no por descuido, sino con intención. Se inclinó y le echó hierbas secas y un pelisco de ceniza de cedro. Las llamas se alzaron doradas y rojas, y todos miraron cómo las chispas subían como espíritus respondiendo al llamado. En los días que siguieron, el lugar de Carol quedó claro. Se levantaba antes del alba y atendía el fuego sagrado, susurrando los nombres antiguos como Nakoma le había enseñado. Los niños se reunían a sus pies esperando cuentos. Ella se los contaba en las dos lenguas. Al principio, decía en inglés, y luego en comanche. Solo había viento y canto. Su voz corría como el arroyo cercano, lenta y firme, rozando las raíces de la memoria. Les enseñaba a hacer símbolos en la tierra, a talar líneas en corteza, a hablar de quiénes eran y quiénes serían. Por las noches Chaza se sentaba cerca, a veces afilando herramientas, a veces solo escuchando. Nunca interrumpía. Nunca se lo pedía. Ver cuando el fuego se apagaba, ella lo cubría de ceniza. Cuando salía el sol, lo despertaba otra vez. Ya no era la muchacha robada, ni la novia vendida, ni la extraña a la que dieron refugio. Era Nita ahora, y los cuentos que contaba llevarían el alma de la tribu más lejos que cualquier sendero. El sol de primavera era suave sobre el campamento comanche. Su luz se filtraba entre hojas nuevas y derramaba oro suave sobre tiendas tejidas y pieles pintadas. Era día de ceremonia, el día en que cada familia se ponía sus mejores ropas, y el aire vibraba con música, el latido firme de los tambores, el lamento dulce de las flautas, cantos suaves en lengua antigua. Despejaron un espacio en el centro del campamento, un círculo de tierra y oración, y todas las caras se volvieron cuando ella entró. Nita dio un paso adelante, ya no Carol la forastera, sino Carol renacida. Su vestido era un tapiz de tierra y cielo, tejido de índigo profundo y ocre ardiente, con cuentas que trazaban llamas y flores sobre los hombros. El pelo trenzado con borlas de cuentas que tintiñaban suavemente al caminar. Los ojos firmes, la barbilla alta, la voz segura. Se detuvo al borde del círculo, el silencio apretando a su alrededor como aliento contenido. Los niños le buscaron la mano, los ancianos inclinaron la cabeza, y Chaza estaba entre ellos, todavía reservado, la mirada todavía calada e indescifrable. Nita respiró hondo, pareó el círculo con los ojos, sintiendo la historia y el futuro de la tribu tejidos en esas miradas. No nací aquí, empezó, la voz resonando sobre el tambor suave. Pero mi espíritu ha vuelto a casa del lugar donde me lo quitaron. Un murmuro recorrió el círculo. Ella hizo una pausa y las voces se calaron. Me lo robaron cuando arrancaron a mi madre, cuando guardaron mi cuna y cuando cambiaron mi nombre. Hizo otra pausa, como recogiendo cada palabra como oración. Pero la tierra me recordó, pero el viento me recordó, y la gente de aquí me vio no como algo extraño o prestado, sino como llama reencendida. Su mano subió al bordado de fuego en su pecho. Los hilos rojos y dorados brillaron. Hoy renazco, soy Nita. Retrocedió y la música se detuvo del todo. Por primera vez, Chaza se movió bravanzo por el círculo, botas silenciosas sobre la tierra blanda, respiración medida, ojos en ella hasta que estuvo justo enfrente. La gente se abrió como agua alrededor de una piedra. Inclinó la cabeza, luego la alzó y dejó que su mirada se encontrara con la de ella. Dijo una palabra, voz baja pero segura. Nidita. Pero el círculo volvió a quedarse inmóvil. Ella parpadeó una vez, luego su rostro se iluminó con algo fiero y tierno. Lágrimas corrieron por sus mejillas, no de vergüenza, sino de pertenencia por fin reclamada. Nita, repitió él, esta vez más suave, casi como un eco de su nombre. Tragó saliva y dijo, con voz temblorosa pero fuerte, tú eres mi hogar. Preservo la distancia con un solo paso. Sin florituras, sin ceremonia, solo intención. Puso la mano en su hombro. El tambor volvió lento, firme, como latido de promesa. Nidita tomó su mano y la alzó, dejando que todos vieran la unión de dos manos, la forastera y el guardián. Los espíritus se movieron en el humo. Los niños se inclinaron, los ancianos asintieron, y la tierra se sintió amable.
La ceremonia siguió entonces, las bendiciones, los cantos en inglés y en comanche, el compartir comida y tabaco, el zapateo que sonaba a trueno y alabanza. Nita estaba de pie, tomada de la mano de Chasa, los ojos fijos, los nombres atándolos en una sola historia que seguiría adelante. Después hubo baile, luz de fuego bajo las estrellas, risas que doblaban el aire nocturno. Nita se movía entre los dos mundos con sus pasos, la gracia titubeante de la muchacha y el ritmo decidido de la mujer que se había encontrado allí. Chasa la seguía, a veces en silencio, a veces intercambiaban miradas que cargaban siglos. Ver cuando la luna subió alta, Nita y Chasa se habían tejido en el círculo como si siempre hubieran estado allí. Sus manos se rozaban seguido. Él le ofreció su capa. Ella sonrió y la aceptó. Pero el tambor se apagó hasta brasas de sonido. Cuando se desvanecieron las últimas notas, Nidita y Chasa se quedaron solos en el centro, pena y alegría tejidas en la multitud. Silencio. Chasa habló otra vez, esta vez por más que por sí mismo. Sus palabras rodaron claras en la noche. Nuestras historias empezaron muy lejos, dijo, voz suave pero rica, pero el fuego nos guía. La llama que llevamos entre nosotros no es extraña. Hizo una pausa y se volvió hacia el campamento. Cada palabra honraba a los ancestros. Nita, dijo una vez más, lleva la sangre de nuestra gente. Lleva nuestra lengua. Lleva nuestro fuego. Las cabezas se inclinaron. La hija que se fue y volvió, siguió Chasa. Trae consigo el valor de dos mundos. Eso no es debilidad, eso es fuerza. Pero el campamento rompió en canto, primero suave, luego alto, envolvente. Nita y Chasa se tomaron de las manos y retrocedieron al borde del círculo. Ella se inclinó hacia él y le susurró solo para sus oídos. Estamos en casa. Le apartó el pelo de la cara, los dedos suaves. Sí, dijo, estamos en casa. Y en ese momento, bajo estrellas que habían bailado sobre la tierra mucho antes de que se diera ningún nombre, Carol, quiero decir Nita, sonrió sin miedo, sostenida por un hombre que entendía que el hogar no era un lugar, era pertenencia, era corazón, era elegido. Y la noche llevó su historia hacia adelante. Si esta historia te conmovió, si sentiste el fuego en el camino de Carol, la fuerza calada de Chasa y el poder del amor que elige en vez de conquistar, entonces este es tu lugar. Suscríbete a Wild West Love Stories para más relatos inolvidables de corazones prohibidos, almas perdidas y amores que surgen del polvo y del silencio. Aquí afuera, cada atardecer guarda un secreto. Cada sendero cuenta una verdad. Y en algún punto entre la pólvora y el trueno, dos personas siempre se encuentran. Dale el botón de suscribir. Tu próxima historia te está esperando.